Direct photo o. Sano, chini Maharaja no, ang jibon mangwi bikha sano, ano hamridi. Jesa hospital o phano twlangwi, tei phano ano hamriya bai. Jesa jaga phano, ano ang jibon hamrikha wngwi sara jibon bini gulam phano wngwi thango. Tei phano ang jano bachai rijak bai. Jesa jaga phano twlangdi. Jesa hospital o phano ano bachai ridi. Sudu ang bachaina muchungo. Ang kohai rw bubagra no ang kha bubagra. Ang jesa khe phano hamna muchungo, ano chubachu ridi. Lukurokni borok lukurokno bo sano jotono no dada bai ma baba. Jotono sano ano chuba ridi waitho. Ano hamrina mungwi jotono chesta khaito, ano teisa o ha saka bui baksa bachadi. Bwsa bai kaham khe tongna mungwi ano chesta khaito. Rang puisa jotono kisa misa chubajak bai teibo. Ano sukai jesa bisi khe sao bubagra no chini Maharaja no. Ano jesa khe chubajak bai di, jesa khe bo jekono hospital o phano twlangdi ang. Tei phano ang jan baji thu ano hamridi. Aswkno ano sao. Rani Debbarma. Nwng tini bahai khe o tongkhoro kwlaikha? Tini ang haya ani phikungo twi rwma, twi rwma hinwi Guwahati thangwi operation khaikha. Operation khaima pore chwngno sakha doctor, der mas ni pore teisa check up khaijak nogo phaidi hinwi. Bo jaga naijakna thangmani? Guwahati o. Hwnkhe thangnani, thangnani hinmani, thangsi manliya chwng rang puisa kwrwi wngwi thang manliya. Hwnkhe bithi rokbo pai thangkha, aphuru khe, aro khe ang teisa amtwi haino wng thangkha. Yakung rok bwskango tabuk khe operation khaimani kasa rok sao. Khe khi phaiya, sutwi phaiya. Aboni pore Khulai hospital o thangkha, Kamalpur o thangkha. Sama bithi mang chawi tongo, sama bithi mang chawi tongo. Tabuk khe teibo se khi sutwi phaiya wng thangkha. Bisi bwswk rok wngkha na? 4 bosor wngkha. Hwnkhe nwng tabuk chini ha bubagra no nwng kunu kok rok kobokna da muchung je nono chubana bagwi? Wngkha. Kisa ri kwlangkha. Mane chwng aswk bai to wngya kho. Mane tabuk to chwng treatment khaina to gore thangwi Lukurokni tei chubachu nango ta? Lukurokni bagwi mane tei chubachu sano. Mane chubachu hwnkhe chwngbo Guwahati thana kom se kom to rang aswk bai wngya 50-60 hajar to nas nango. Simple, abo simple se sako. Agio Guwahati o thangphuru khai tam tam saka? Mane saka hammano, mane operation khaima pore sakse phurungmani hinwi sai rohorkha. Hwnkhe sai rohorma pore chwng mane doctor ni kok no khanawi prothom poila thangphuru chwng kiphilwi phaikha rang kwrwi khe wngwi. Oro teisa chwng thangkha. Tam bemar rok manjak hinwi sa aphuru khe? Mane tumor manjago hinwi sao bomor. Bohogo da? Phikungo. Phikungo. Merudondo operation khaiphuru tumor manjago hinwi sao. Mane mungsa no hoite tei kaisa manjak kha amtwi sao ta. Hwnkhe tabuk Chwngbo to saimanya. Tabuk nini bahanok bahai rok tong? Ta ang bahanok khe to ekdom pura silar tabuk. Mane khima bo bithi paina nango. Sutwima bo pipe maso duibar paina nango. Hwnkhe samani bithi chaina nango, abo khulai thangnai nango. Hwnkhe ek kothai joto kisu bithi paimang tongo, bo hokor dunia bini sakni mane bithi sara bo ta basi basi o obosta. Tabuk bono jotono no koheloi, bai, boin, dada, kaka songno, takhuk bukhuk songno ang saijo khe sano, mane ano chubachu khaina bagwi Guwahati teisa twlangna mano hinwi. Obo bo kami? Obo Korepsora kami. Tini je tongkhoro eba bisnao kwlai tongnai, aboni tam kwlai? Obo ani kok kwlai. Tam mung khai tamo? Sobirani Debbarma. Tam bemar rok wng? Mane prothom poila khai yakung mane sil chiching chacha wngo kicha kicha. Hwnkhe bo aphuru gurutto diya, mane hammano hin tongo. Erpore khai tei nino khe ekdino khai khesa khe mane bari kha ta, hwnkhe yakung chwng malis dilai kha pal pal khai. Hwnkhe malis dite dite hamya, oro khai aphuru simi doctor naite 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 hamya mang hamya mang. Motamuti para kana kini naibai kha, kobiraj rok mota kom bes nai kha. Erpore wngya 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 puisa chari miya, hapung rok je tongma manwi rok joto phalbai kha. Jaga jomi rok jaga jomi joto. Pun takhum tok tuk joto ekdom tabuk pura nihor. Hwnkhe phalwi Guwahati thangkha. Thangwi operation khai tukha. Operation khai tuwi mane prothom poila kisa mane aram mankha. Eboni pore khai teisa ahai ahai bithi kwrwi nadi da wngkha. Teisa amhai wng thangsa kha, mane yakung teisa agini hai sil chini jora wng thangsa kha. Hwnkhe tabuk puisa kwrwi jani thangmanya. Abono jotono chubachu sano. Koi bosor emni tabuk bai koi bosor wngkha na? Mane 3-4 bosor wngkha. Aboni pore kebo da chuba phaiya neta rok? Aboni pore mane party rok mane chubachu rina hinwi mane phaimani. Hwnkhe Chwng oko YTF ni working president no phaima nukha Jiten no, bore norokno busu jotoi kok ri kwlangkha chubanani? Mane 10-15 hajar chuba ano hinwi sai kwlangkha, hwnkhe mane bubagra wngkhe to, mane bo to jeta bo samani bo sai dikha, kom bes chuba ano hinwi. Hwnkhe tabuk to chwng oso kisa bai tongya kho, mane chwng to obo to bemar kotor, chwng tei kisa suk, jodi chwngno doctor phano nai dikhai, mane tei kisa suk kabang tei kisa suk chuba kha hwnkhe chwng tei kisa mane phan wngkha mo ta. Amtwi hinwi chwng bubagrano teisa koi hu. Mane tei kisa chwngno chubana bagwi. Tabukno bubagra ni thene lang puisa naiya, sudu chwngno hospital kisa nai ridi omo hai de. Hospital kisa nai ridi hinwi sao. Mane sak hamna bagwi norok koijao ta? Sak hamna bagwi, mane ani kukuini sak, mane jeno khe phano hamtuk, mane jekono hospital phano twlangwi mane sak se phunuk khai, aswkno dhonyobad rwo.